Croeso I Ysgol Gymraeg Bryn y Môr ger Dinas Abertawe. Yn y flwyddyn academaidd nesaf, byddwn ni'n dathlu 100% o addysg Gymraeg yma yn Abertawe. I ni'n ysgol gyda dros 300 o ddisgyblion ac I ni yn ffynnu ac yn tyfu. Mae côr byrlymus iawn gyda ni yn Ysgol Gymraeg Bryn y Môr. I ni'n cynnal clwb côr am awr ar ôl ysgol yn wythnosol. Enw yn Carol eleni yw Stori'r Cryd, sy'n sôn am ddiri a hwyl goel y Nadolig, ond hefyd bwysigrwydd a gwir ystyr stori'r geni ac estyn cariad at pobl sy'n dioddef. Pan nes I ati ysgrifennu'r geiriau ar gyfer y gystadleuaeth, oedd y newyddion y noson honno'n llawn straeon am ryfeloedd a thlodi ledled y byd. Mae'r geiriau felly'n gofyn I ni, yng nghanol hwyl a dethliadau'r Nadolig, I gofio am wir ystyr stori'r geni, ac I uno gyda'n gilydd, ac estyn ein dwylo mewn caredigrwydd at y rhai sy'n dioddef ar draws y byd. Ges i'n ysbrydoli trwy rando ar lot o gerddoriaeth Cymreig, a ni'n gwneud lot o gystadlu fel ysgol mewn eisteddfodau a chyngherddau. Felly o'n i'n teimlo bydd e'n gyfle gyffroes iawn i'r plant cael mynd yn nhw falle I gystadleuaeth dyn nhw ddim wedi wneud gyda fi ym Mryn y Môr o'r blaen. Diolch yn fawr i'r athrawon am ein dysgu ni. Mae'r plant wir wedi mwynhau'r profiad o gael recordio. Nadolig llawen a mwynhewch.